Televidentenan, nos ta para awe djaluna mainta trempan ku notisianan sumamente positivo pa nos isla. Esaki ta relashoná ku e proyekto di Ringweg, pero tambe na mes momento ku e trabounan ta andando, tin otro kosnan bon pasando tambe. Ta skapa bida di nos parhanan i entre otro di nos símbolo nashonal ku ta e shoko. Nos ta huntu ku un grupo trempan. Ya kaba pasa di shetor, nos ta para akinan pa asina nos kombersá ku, entre otro, señor Carl Kwan, ku ta un representante di Parke Arikok, huntu ku e personal di Parke Arikok, señor Greg Peterson tambe i demas representantenan. Konta nos un tiki, tin trabounan andando, bosnan ta bezig ya kaba for di fin di siman. Korekto, manera pueblo di Aruba sa, DW a kuminsá ku e proyekto di Ringweg i esaki ta algu hopi positivo i kuné tambe ta trese hopi trabou. Di nos banda nos a ricibi un yamada di Dai Rentu Un, cual ta bisiña eigenlijk di banda di Codemsa den e area, cu nan a mira movecion di Shoco. Manera nos tur sa, Shoco ta un simbolo nacional pa Aruba y nos kier haci nos maximo esfuerzo pa proteha esaki. Nos a mobilisa e team di biaha di Parke Nacional pa mira kico e situacion ta. A topa cu e neishi en berdad y ayera a tuma lugar e. E dia tan sperá, dus nan a logra kapturá e reskate korekto i p'esaki nos ta pidi un rato e koperashon di pueblo di Aruba pa ful e proyekto di Ringweg pa si riba e área aki nan mester mira algun moveshon si no solamente di un shoko pero kualkier otro bestia kual por mustra hopi importante. Por fabor duna nos un yamada di biaha, no duda, nos ta mobilisá e team di biaha pa analisá e situashon i esaki mi ta kere ta konta pa solamente e área di Ringweg so, pero kualkier bario ku bo por ta, si bo mira kualkier kas ku ta bai wòrdu konstruí ku nan ta bezig ta kita e área di yerbanan ku tur esaki, kualkier moveshon ku bo wak, no duda den yama nos, nos ta mobilisá un team di biaha pa analisá e situashon. Bos tin un área kaminda lo pone e bestianan aki? Korekto. Na Parke Arikok mes nos ta bezig ku e proyekto. Esaki ta e promé biaha ku nos ta logra kapturá un shoko, dus awor aki nos ta bai pone tur e plannan den proseso pa wak kon ful esaki ta bai. E ta un ku nos ta traha hopi riba dje kual research tambe pa make sure ku e bestianan ki ta wòrdu duna tur e atenshon pero na e manera debidamente tambe. Boso pasa ful e ruta di Ringweg? Nos lo hasi esei, korekto. Esaki ta e promé stap. Mi ta kere na mata nos ta komuniká ku DOW pa wak kon ful e proseso ta bai, pa nos kana huntu ku nan pa nos make sure ku esaki no lo ripití un biaha mas. Danki. Esaki ta señor Quant huntu ku e personal di Parke Nashonal Arikok, tambe presidente di e stichting tambe di Parke Arikok, presente akinan ariba loke ta e komienso di e trabounan di Wativos Boulevard. Awenochi pa ochor, durante nos noticiero di Telenoticia lo bai a sa mucho mas ariba tur loke ta pasando pa scapa mas bida di parhanan ariba e ruta di e caminda nobo di Wativos Boulevard. Cu camarógrafo Cornel Joon, Nalo Smith Andrade pa Telenoticia.